Kemur umræðum málefni Vesturbæjarins að beiðni fulltrúa sjálfstæðisflokksins. Þá tekur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fyrstur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Við tökum nú til umræðum málefni Vesturbæjarins en síðustu mánuði þá höfum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskað eftir umræðum hinn ýmsu hverfi borgarinnar. Teljum rétt að fjalla þau svona í þessu samhengi. Átt okkur á því hver helstu málefni hverfis eru og ræða leiðir til þess að gera góð hverfi enn betri. Og það er óhætt að fullera það hér að Vesturbærinn sé mjög gott hverfi. Hann er mjög eftirsóttur til búsetu. Þetta er gróið hverfi að mestu leiti. Mikil hefð fyrir ákveðnum borgarstofnunum þar og hverfið er nálægt miðbænum. Stór hluti hverfisins er rólegur, svo má segja. Þó hann sé og mjög nálægt þessum gamla skilgreinda miðbæ. Og Vesturbærinn er vissulega orðin þéttbyggður, þetta er með svona þéttbýlli svæðum borgarinnar, en það er þó framundan í skipulagsmálunum að þétta þetta hverfi enn meira, mikil þétting framundan, og hefur í sjálfu sér ekki verið ákveðið hvað þeir að stefna mikil þéttingu þar, en það er talað um að það með búast við því að íbúum hverfisins muni fjölgum allt að 5.500 manns í svona fyrirsjáanlegri framtíð eða 33%. Þriðjungsaukning í grónu hverfi er auðvitað mjög mikið og þó ekki útilokuð og en það sýnir okkur það að ég held að séu 16.000 manns sem búi í Vesturbænum núna. En það sýnir okkur það að það þarf auðvitað að standa mjög vel að þeirri þéttingu ef þetta á allt saman að hefnast. Og það er augljóst að ræði við Vesturbæing og fær ábendingar frá þeim að þeir telja mikilvægt að þegar þétting byggða verður í hverfinu, þetta er auðvitað umdelt atriði eins og er í mörgum hverfum. Þó heyrist mér það að það sé, ef eitthvað er, það sé svona meiri stuðningur almennt í Vesturbænum við þéttingu hverfisins heldur en í sumum öðrum hverfum. En fólk leggur þá um leið og það segist styðja þéttingu margt hvert, sko, þá leggur það mikla ást á það að hverfið þá að halda sérkennum sínum og gæðum. Þegar að þessi þétting verður. Það er til dæmis nefnt að það er að vernda og nýta reiti sem andrými og útivistar garða. Það er raunni fátt orðið eftir, til dæmis í gamla Vesturbænum eftir af grænum svæðum sem var meira af áður og það er áskorunum það að nýta andrými, nýta þessa útivistar garða, til dæmis á svona lóðir, til dæmis á horni Öldugötu og Brekkustíg sem væri hægt að byggja á. Það er á baklóð, en er mikið nýtt af íbúum hverfisins og ég held að það sé sjálfsagt að líta þannig dæmi og reyna að styrkja þannig garða frekar en að byggja á hverjum lóðarstórum bletti sem finnst. Enda eru ýmis svæði sem býða uppbyggingar í Vesturbænum. Við erum að tala um, eins og að minnsta á hérna áðan, það er verið að tala um sífreytin svokallega við Keilugranda 1. Það er rætt um Steindórsreitin eða Bíkóreitin við Hringbraut. Það er rætt um Héðinsreitin. Á Héðinsreitinu hefur verið samþykktur inn í stórfelld uppbygging en svo lóður eigu einkaðal og þeir eru sennilega bíð eftir réttu tímasetningunum til að byrja. En það er verið að byggja núna upp á Lýsisreitnum, mjög myndarlegt fjölbýlishús og þar sjáum við í hnotskurn hvað er svona gerast í byggingamálum í Vesturbænum. Við sjáum að það er verið að byggja þar stórglæsilegt hús
og verðið líka eftir því. Lóða, sem sagt, íbúða verðið í því húsi er mjög hátt og greinilega ekki á hvers manns færi að kaupa það. Þetta, auðvitað, sér markarunum að ákvæða fyrir okkur, en þetta skulum við hafa í huga, að með þéttingu byggðar þá koma þessi byggingar til koma frekar hægt inn og þá verður verðið mjög hátt, auðvitað bæði út af þessari góðu og eftirsóttu staðsynningu, en einnig vegna þess að fáar lóðir kom inn, en það rættum við nú svolítið í síðasta lið. Nú, við fáum gagnrýni á okkur í borgarstjórn fyrir það að rauninni byggingalag eins og það er fyrirhugað á Steindórsreitnum, það er að byggja hátt við sjóin og lægra bakvið og eins og gildir vesturbugtina. Ég hef heilt marga ræða það við mig og það er svo til að það búa mjög margir, hvort sem það er tilvílun ekki, það búa mjög margir arkitektar í Vesturbænum. Ýmsir þeirra hafa sagt við mig að það eiga snúið þessu við, það sé komið tím til að borgin prófi að hafa lagst upp byggðina við sjóinn og síðan fara stig hækkandi, bæði út frá ásýndinni en einnig ekki síður út frá vindstrengjum sem við höfum vitneskjum og við búum þetta mjög vindasamri borg og ættum að haga byggðinni þannig raunni að draga úr vindstrengjum heldur en að auka þá. Nú einnig er mikið rætt að það þurfa að takmarka sprengingar í hverfum eftir sem kostur er. Það geti valdið skemmdum á húsum og ábyrgðin sé óljós, sönnunarbyrgðin erfitt fyrir íbúa í grónum byggingum að standa í því að þurfa að búa við sprengingar þegar að vera að byggja í nágrinni við þá. Og þetta náði, það eru mikil vandra út af þessu fyrir nokkrum árum í tengslu við sprengingar á lýsisreitnum og ég held að við höfum að taka með þessum ábyrgðingum og reyna að takmarka sprengingar svona í þessum hverfum eins og kostur er. Það talaði mikinn ferðamannafókus í hverfinu, Airbnb, vesturbæðingar eru með vísinir og það segja að ferðamenn séu velkomnir en byrja líka að það sé verið gett jafnvægis og það er aukast verða háværi raddir það hvort að það sé rétt að setja nýja reglur sem kannski sé takmark Airbnb, til dæmis með því að það þurfa að samþykkja með meiri hluta atkvæða í hverju húsfélagi, jafnvel öllum atkvæðum á húsfélagsfundi ef að það eigi að heimila ferðamanna íbúð í viðkomandi húsi. Annars sem tengist skipulagsmálinu var skemmtileg vinkill, það var þegar að svo hugmynd kom upp í borgarráði að breyta húsnúmerinu í Skerjafirði úr 101 og þá komu strax athugasemdir við það úr Skerjafirði sem benti að það gæti haft áhrif jafnilega bara húsnæðisverð þar ef að þetta hverfi sem nú frekar lítið var tekið úr 101 póstnúmerinu. Það gæti verði breyst bara því að skipta póstnúmer og þetta er auðvitað mál sem við þurfum að hafa í huga þegar við gerum slíka breytingar. Nú, samgöngumálin eru mjög umtölið í Vesturbænum eins og í fleiri hverfum og auðvitað vilja allir komast ferða sinna með greiðum hætti um borgina, en fólk vill líka öryggi og vill líka losna við þá annmarka sem eru á umferðinni. Maður heyrir það að Hofsvallagatan er ennþá mjög umdeild, breytingarnar á henni voru umdeildar og maður er oppið ennum það að henni verið breytt aftur til fyrir hórs. Það er sannað að umferðin jókst nærstættar íbúðgötur með tilhengjandi hættu, til dæmis Víðimel og Reynimel þegar að Hofsvallagötunum var breytt. Og ég heldur að skoðunar og margir að reyni að það sé rétt að laga götun aftur færana ekki kannski alveg aftur til fyrra hórs en að laga götuna þannig umferð geti verið greiðari en hafa samt góða hjólreiða akrin þar. En almennt myndi ég segja að það sé ánægja í hverfinu með viðleitni sem hefur tímalist verið í borgarstjórn á undanförnum árum við að auka vægi gangandi og hjólandi vegfarenda í umferðinni og eiginlega verkefnir okkur að sjá til þess að allir þessi faramáta geti dafnað hlið við hlið. Ég fekk ábendingu það að göngustígur borgarinnar út á Nes væri of mjór til að bera sívaksandi umferð gangandi og hjólandi, síðan breikkar göngustígurinn leiðum að kemur yfir á Nesi, þetta er eitthvað sem ég heldur sér rétt að hugleiða að breikka göngustígin til þess að þó var ekki annað samræmað við það sem er síðan út á Nesi. Fólk hefur miklar áhyggjur af umferðar öryggi. Það er kvartað við því til dæmis við Landakotsskóla og Vesturbæjarskóla. Talaði lélegar merkingar á 30 km götum og úsirgengnar hraða hindranir.
Það er bent á hættulegt torn við Jóðellhúsi þegar ekki til og frá því. Og svo hringbrautin, hún er stórmál. Ég hef aðeins reynt að kynna mér slysatíðni á hringbraut og mér sýnist ég geta fullyrt að hringbrautin í þar sem hún í Vesturbænum frá Melatorgi að Grandatorgi að þetta sé sennilega hættulegasti götukafli landsins þegar að kemur að slysum á gangandi og hjólandi vegfarendum. Og þetta hefur verið úrlausnarefni árun saman hér í borginni, við höfum oft rætt þetta í borgarstjórn og þetta rætt hjá okkur umferðar sérfræðingum. Og það hefur ýmislegt verið gert, það hefur ýmislegt gott verið gert, en kannski betur má ef duga skal, það hafa verið lagað fram tillögum þetta frá meðal annars borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins, og ég hef fengið oftar en einu sinni ábendingu það að ljósin við Hringbraut Torshallagötu verið stillt þannig að allar akstursstefnur verða á rauðu ljósi þegar að ýtt á hnapp, þannig er ekki hnappur við umferðarljósin eða þetta virkar að minnsta kosti ekki þannig. Og ég veit að þetta hefur verið rætt í borgarkerfinu en umferðarsérfræðingar okkar, þeir eru skeptískir að þessa lausn vegna þess að þeir, og nefna þá að það dragi þá úr afkastagetu gatna mótanna, auðvitað á öryggi gangandi vegfarenda vera númer 1, 2 og 3 og það eru til í kerfinu, það eru tillögur, veit ég, í kerfinu það að bæta þessi gatna mót og komast vonandi bráðum til framkvæmda, gangandi vegfarendum og hjólandi í hag. Nú í því sambandi minni ég á umræðu sem við oft tekið hér göng eða brú fyrir gangandi vegfarendur yfir eða undir hringbraut. Það er á fjárhagsáttunni þetta ársins að setja pening í slíka göngubrú yfir Breiðholtsbraut sem verður bara gott. Og ég held að við höfum líka skoðað þarna auðvitað því að vandamál yfir hringbraut er þetta það að hún þjónar mjög mikilli umferð og hún verður aldrei hættulaus meðan svona mikil umferð er á henni. Og síðan á kvöldin þegar jafnir börn er að fara yfir eða síðið svo á kvöldin þegar að börn er að fara yfir hringbrautina bara í íþróttir eða íspúð, þá er umferðin miklu hraðari heldur en á daginn og þetta skapar hættu. Þess vegna hef ég verið þeirra skoðunar að það sé æskilegt ef hægt er að koma þarna fyrir helstu undirgöngum sem er möguleiki, hefur verið metið og því að þá varum við, það er auðvitað ekki 100% lausn eins og frekar en nokkur önnur. En það var að minnsta kosti tryggt að við hefðum eina algjörlega örugga lausn yfir þetta stórfljót sem hringbrautin er. Þá gætu við vísa foreldrum á það sem vegra sig við að senda börnin sinni yfir hringbrautina í íþróttastarfi eða skátastarfi eða bara verslun eða söppi eða hvað sem er. Að það sé með því að fara ákveðin stað, það sem væri til dæmis undirgöng, það væri ein algjörlega örugg lausn þó ekki væri annað. Nú, það er mikið talað að bæta lýsingu, óska eftir að fleiri svipaðbrautir komi til dæmis á Hofstallagötu fyrir börn á leið í Landakotsskóla og Vesturbæðarskóla. Spurt hvort ekki sé hægt að hafa 30 km hámarsaði eftir allri Hofstallagötunni. Það er kvartað yfir ónæði, kappakstri á Ánanaustum og úti á Granda, spyrnu hljóðum helgar, það er auðvitað mál lögreglunnar en það er auðvitað sem mál sem borgin mætti skoða líka. Og ég teka nú fram, ég að taka hennar saman ýmsar ábendingar sem ég fengið mjög sem hætti að mjög margir sem þetta var ekkert eingöngu kvart og mjög margir sem er að koma hér með ábendingar til úrbóta, þeir tóku líka fram að þeir væru mjög ánægði með hverfið. Þetta er ekki eins og þegar maður farið svona kvartanir að það sé verið að tala allt hverfið niður, heldur mér heyrist fólk almennt verið mjög ánægt með hverfið en það er að koma með ábendingar til úrbóta. Það sé alltaf sem eitthvað er svo gott að það með ekki bæta það. Nú, almennings samgöngur, þar ber hæst svo krafa að óskum það að það verið samgöngubætt af Skerjafjörð, að það verið tengdleið úr Skerjafjörði í Vesturbæinn, að það sé beinlíns þörf á því að stræta og gangi á milli Skerjafjörðar og Melaskóla og helst úti út á Káarsvæði, til dæmis leið 15. Þetta er auðvitað krafa sem Skerjafjörðingar hafa haft uppi í mörg ár og fer vaksandi frekar en hitt. Auðvitað eigum að skoða leið til þess að skoða hvort það sé ekki að verða við þessum óskum. Nú, skólamálin, ég myndi segja bara þegar heildin er litið, þá sé mikil ánægja með skólana í Vesturbænum og mjög mikil ánægja með leikskólana, líka mikil ánægja miklu leiti með grunnskólana, þó maður heyri líka óanaröldur þá, en þessi skóla sem er í
hverfinu. Þeir eru mjög ólíkir og fjölbreytilegir, þess vegna held ég að kannski í Vesturbænum þá geti foreldrar meira en í mörgum öðrum hverfum valið sér skólastefnu. Foreldrar sem vilja leggja áslag á listnám, þeir fá alveg örugglega góða þjónustu í Vesturbænum. En líka foreldrar sem vilja leggja minna áslag á það en meira áslag bara á góða grunnfærni, til dæmis í starfsfræði og lestri, að þar fá þeir líka úrvalsskóla, en þá þarf auðvitað fólk að kunna að lesa. Afsakið, þá þarf fólk að kunna að velja, greina þessa skóla og velja á milli þeirra, því að þeir eru ólíkir. Og það er eitt af því sem við kannski hugsum við borgaryfirvöld að koma því betur á framfæri sem sagt ólíkum styrkleikum skólana. Þannig að foreldrar geti bara hreinlega valið. Við vitum, maður fær stundum kvartan og foreldrar með því að börnin læri ekki að lesa með réttum hætti eða læri ekki margföldunartöfluna. Og bara stundum margföldunartöfluna sem dæmi. Við vitum að sumir skólar kenna margföldunartöfluna, aðrir ekki. Og hvað er þá að því að við upplýsum fólk það hverjir kennan og hverjir ekki, þannig að fólk geti bara valið. En eins og segi, almennt er mikil ánægð með þessi mál, mikil ánægð með barnamenningastarfið í hverfinu. Það kvartaði við því að börn í Vesturbænni fá munni sundkennslu heldur námská segi til og stækkun þess sem er nefnt sko hvort að sé ekki hægt að stækka Vesturbæðalögina, væri hægt að nýta neslögina í þessu skyni að tryggja það að börn í að Vesturbænga fái lögbundna sundkennslu. Nú húsnæðismálskólana, þar má bæta, það er auðvitað ótrúleg staða upp í Vesturbæðaskóla, það sem hefur verið mjög klúðurslegt ferli sem við sjálfstæðismenn höfum gagnrýnt. Það er kannski ekki tími til að rekja það hér, en það var mjög skrítið að það skyldi vera að fara í framkantur og grafið þarna grunnur og síðan bara stoppaði, ég held að það máli hafi verið stoppið eitthvað ár. En þar er þó vonandi viðbygging í farvegi og það er óskað eftir úrbætur með húsnæðismálum Melaskóla. Þar hefur skólaráð og foreldraráð gert mjög skýlausar kröfur róttækar úrbætur þar sem skólinn sé sprunginn, óviðunandi aðstaða. Nú hluta af þessu vandamáli eða lausna því er að það stendur fyrir dyrum að breyta skólakörfismörkum Melaskóla og Grandaskóla. Það verður íbúafundur það í hverfinu á fimmtudag og mér heyrist að sjálfum sér vera stuðningur við það meðal foreldra í þessum skólum og Melaskóla. Enda náttúrulega gengur þetta mál bara grundvöllin út af það að nýta húsnæði borgarinnar betur. Það er ekki nokkurt vit í því að einn skóli sé sprunginn, svo sé skólinn við hliðina með nægt rými. Auðvitað á að nýta þetta eins vel og hægt er, en skólaráði gerir þó athugasemdir við vinnubrögðin og segir að þetta sé það stóra breytingar á skólakörfismörkum. Það er að taka gildi næsta haust. Þetta sé eitthvað sem þurfa eiga sér nokkurn aðdraganda. Þess vegna þetta sem er mikilvægt að það sé hlusta vel á óskir foreldra, treysti því að formaður skóla og frístundaráðs mæti á annan fund og hlusta á óskir foreldra eða ábendingar, en þannig að það sé þetta standa sem besta þessum fyrirhuguðu breytingum á skólamörkum í Vesturbænum. Treysti honum til þess. Það er sem að breytingin fæst í því að það er lagt til að skólakörfismörkin verið færð þannig að meistaravelli tilheyri Grandaskóla fyrir nýja nemendur frá og með næsta hausti. Síðan er það íþróttamálin. Þar er þetta mikið sem er verið að gerast. Félagið býr við mjög öflugt íþróttafélag og æskulýðsstarf og þar höfum við sjálfstæðismenn gagnrýnt mjög mikið hvernig staðið hefur verið að málefnum varandi Keilugrandann eða sífreitin. Við teljum að Vesturbærinn sýni okkur mjög vel betur en margt annað hvaða skiptir miklu máli þegar kemur að þéttingu byggðar og fjölgun íbúa, hverju gengur endur nýjum lífdaga, að borgaryfirvöld standi vel að innvið uppbyggingu eða infrastruktúr. Þetta skiptir máli varði skólamálin og við sjáum vandræðin sem við höfum verið með í skólamálum í Vesturbænum er það að við höfum ekki góða skóla, skólarnir eru mjög góðir. Vandræðin hefur bara snúið þegar skólabyggingarnar hafa ekki getað tekið við nemendunum með góða nógum hætti og þess vegna höfum við verið að bjarga málunum með viðbyggingum, með færanlegum kennslustofum, með breyting á skólakörfismörkum og svo framvegis. En allt gott að blessað, en
íþróttamáli skipta líka máli. Það þarf líka að tryggja að það séu til innviðar fyrir börnin í íþróttastarfinu. KR svæðið sprungið, það kannski hægt að skipuleggja svæðið eitthvað betur en þrátt fyrir að það sé hægt þá teljum við ljóst að KR og eða íþróttastarfsemi í Vesturbænum þarf meira rými og þar töldum við að sífreiturinn eða keilugrandareiturinn myndi henta best í því skyni. Ég sé að tími minn er á þrótum í þessari umferð þannig að ég læt hér staðanum með að sinni en hlakka til að við heyrum ræði við ykkur málefni Vesturbænis og mun koma hingað aftur síðar. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarfulltrúi Skúli Helgason næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér málefni Vesturbæjar undir þessum geðþekka lið þar sem við förum í yfir svona málefni einstakra hverfa í borginni sem er hið besta mál. Vesturbærin auðvitað eins og menn þekkja rótgróði hverfi, sterk menning þar, öflugar félagsheildir og mjög öflugt skóla og frístundastarf, þannig að eru sterkir og rótgrónir grunnskólar, Melaskóli, Vesturbæjarskóli og Grandaskóli, einu sjö öflugir leikskólar í fremstu röð og frístundastarfi með miklum blóma í umsjón hárs núins starfsfólks á sameinaðri frístundamiðstöð með Vesturbæjar og Miðborgar sem að hóf starfsemi undir einnig stjórn í haust og hefur fengið nafnið Tjörnin. KR er ákveðið hjarta sem að slær sterkt í Vesturbænum eins og allir þekkja og þar eru mjög áhugaverðar og metnaðarfullar hugmyndir uppbyggingu sem að myndu bæði styrkja íþróttastarfi mjög mikið en jafnframt hafa jákvæð áhrif á húsnæðis uppbyggingu í hverfinu sem á lista og menningastarfi og verður gaman að sjá hvernig þau mál þróast á komandi misserum. Í skólamálum er ýmislegt að gerast, mikil uppbygging framundan við Vesturbæjarskóla sem að mun bæta þar verulega aðstöðuna í skólanum og eitt þeirra brýnu verkefna sem að við blasa í málaflokknum tengjast Melaskóla sem að fagnaði 70 ára afmæli á síðastliðnu hausti. Þar hefur verið veruleg barna fjölgun á undanförnum árum og en nú svo komið að fjöldi nemenda losar 650 börn og hefur fjölgað nærri 50 á undanförnum fjórum árum. Þar eru orðin veruleg þrengsli í skólanum sem að þarf að bregðast við með ákveðnum hætti og hnitmiðuðum aðgerðum. Það er rétt að hafa í huga í þessu efni að nokkurt árabil hefur verulegu fjöldi nemenda í Melaskóla komið utan skólahverfis Melaskóla, nánar tiltekið ríflega 100 börn á þessu skólaári eða nærri 16% nemenda. Þar af eru 28 börn sem eru ekki búsett í Vesturbænum og 74 börn úr skólahverfum Grandaskóla og Vesturbæjarskóla. Við sjáum að þessu að nærtæk lausn á þrengslum Melaskóla til næstu ára litið væri því að draga úr inntöku barna utan skólahverfis. En auðvitað þarf að sýna því skilning að það geta verið mjög málefnarlega ástæði fyrir því að taka slík börn inn, til dæmis ef við erum að ræða yngri sískinni nemenda sem að fyrir eru í skólanum. Ein leið til að breiðast við þrengslum í Melaskóla til framtíðar er í gegnum breytingar á skólahverfamörkunum, þar sem að inntöku svæði Melaskóla væri minkað en stækkað á móti skólahverfi Grandaskóla þar sem að húsnæði er mun rýmra. Það hefur verið starfshópur að störfum undanfarna mánuði og misseri sem að hefur verið að rýna mjög nákvæmlega endurskoðun á reglum skólahverfi og innritun í grunnskólaborgarinnar hefur verið í samráði við skólanefndir og skólaráð í öllum grunnskólum borgarinnar og hefur nú lagt fram nokkra tillögur sem að tengjast með annars mörkum Grandaskóla og Melaskóla í Vesturbænum. Svo tillaga sem myndi hafa mest áhrif á nemendafjöldan væri að færa hverfamörk skólana til austurs að Hofsvallagötu en þá myndu 130 börn færast úr skólahverfi Melaskóla yfir í Grandaskóla. En á það hefur verið bent að gallin við þá tillögu væri að sú breyting gæti leitt til of mikilla fjölguna nemenda ef við höfum í huga þau þéttingaráform sem að fyrirhuguð eru í hverfinu og gætu auki nemendafjöldan í því skólahverfi 30-40 nemendur. Til að tvö og svo sem starfshópurinn gerir að sinni gengur skemur en hún felur í sér að hverfamörkum verið breytt þannig að meistaravellir tilheyri í framtíðinni Grandaskóla en ekki Melaskóla eins og verið hefur og það myndir hreyfa 30 nemendur á milli Melaskóla og yfir í Grandaskóla. Loks má nefna að fram hafa komið hugmyndir að nemendur í Skerjafirði myndu tilheyra Grandaskóla eða Vesturbæjarskóla þar sem nemendur í því hverfi nýta nú þegar skólaakstur og akstursvegalengd myndi ekki aukast verulega. En það er því hins vegar vissulega veruleg breyting á
högum viðkomandi fjölskyldna og barna og gæti skapað vandamál og rask, ekki síst varandi félagslega þáttinn. Vinahópa og mörkum skerjaferðar og byggðar í á og í kringum Ægissíðu og svo framvegis. Þá þarf að hafa í huga áform eru eins og allir þekkja verulega uppbyggingu byggðar í Skerjafirði og kannski vara samt að gera veigamikla breytingar á skóla mörkum þar þegar að styttist í uppbyggingu íbúa í Vatnsmýrinni ekki síst fyrir ungt fólk. Það rétt árétta að það skýr forsenda fyrir öllum áformum og tillögum breytingar jafnt í þessu hverfi í Vesturbænum sem öllum öðrum hverfum að engin börn sem að komi neri í grunnskóla verða flutt þaðan nema þá að sérstakar óskir komi það frá foreldrum þessara barna. Þannig að öll börn sem í dag eru til dæmis í Melaskóla og vilja vera þar áfram munu klára þar sína skólagöngu og það á við alla aðra skóla þar sem fyrirhugaðar eru breytingar á skólakverfamörkunum. En þessar hugmyndir og tillögur breytingar á skólakverfamörkum í Vesturbænum verða nú settar í almenna umræðu og það verður eins og fram kom í máli Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa sérstakur opinn fundur málið á 15. kemur í Grandaskóla þar sem að þær verða kynntar og hlakka ég til að heyra sjónarmið íbúa og foreldra í hverfinu varandi þessi áform. Og ég sjálfur á því að við eigum að einmitt upplýsa foreldra vandlega þá valkosti sem að standa fyrir dyrum, þrengslin í Melaskóla, Grandaskóla sem góðan valkost, taka umræðuna og hvetja síðan foreldra til að taka upplýsta ákvörðun með þarfir sína barna í huga. Og það reyndar áhugavert að allmargir foreldrar sem búa á þessum mörkum skólakverana í kringum Hofsvallagötuna hafa á undanförnum árum þegar valið Grandaskóla þó að börn þeirra séu jafnvel formlega skilgreind í skólakverri Melaskóla. Það bil helmingur þeirra 30 barna sem eru á þessum mörkum. Nú rétt í lokin húsnæðismálin í Melaskóla þarf að leysa hratt og vel. Skólakverramörkin ákveðin lausn. Stærsta lausnin myndi þó felast í þessu að takmarka inntöku barna sem eru utan hverfis og þar núna unnið hratt og vel í góðu samstarfi skólayfirvalda starfsfólks skóla og frístundasviðs og skrifstofu eign- og atvinnuþróunar. Þar þarf ekki síst að bæta mataraðstöðuna, aðstöðu fyrir list- og verkgreinar og æskilegt væri að geta stækka leikrými á lóðinni að þar núna fjórar færanlega kennslustofur sem nýttar eru fyrir frístundastarfið. Hluti af þeim lausnum sem að koma til greina tengjast nær umhverfinu, nærliggjandi skólum og svo framvegis og þær þarf að vega og meta í góðu samstarfi við hlutaðeigandi aðila. Þá hefur Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn teka fram forseti að ég gleymdi að fara í jakkan við því hvort að það accepterað í þessi jakkalaus hérna en vona það. Það gaman að fá tækifæri til að ræða Vesturbæinn. Ég austurbæingur og hérna en kem oft í Vesturbæinn af því að ég fer þar í laug og það þar meðlumir í hóp sem að heitir Hlaupasamtök Lýðveldisins og þetta eru svona mestanpart gamli vesturbæingar sem að eru í þeim hópi. Og þannig hef ég meðal annars séð breytingar á svæðinu og mér finnst þar vera í þá átt að vesturbærin að breytast úr því að vera á mjög stórum svæðum eiginlega hreinræktað íbúðahverfi, svolítið sifjandalegt. Og ekki mikið að vera í það að verða svolítið skemmtilegt og flott borgarhverfi. Og það eitt og annað sem að hérna sem að hefur gert það að verkum. Það var opnað árið, var opnað Kaffi Vest við Hásallagötu og svo var opnað við Ægissíðu 123 minni mig veitingastaður og sælgeraverslun sem að heitir Borðið. Og mjög vinsælt og síðan eiginlega sitthvor megin hverfisins annars vegar Hótel Marína sem að með mjög skemmtilegan veitingastað, mjög vinsælt staður vesturbæingum og þar núna í vestasta hluta þeirrar miklu húsalengjur komið mjög skemmtilegt kaffihús. Forréttabærin þarna
við Mýrargötuna og já, var ég búinn að minnast á það að hinum einn sem sagt háskólasvæðið og þar stúdentakjallari og gáma sem að stúdentarnir eru. Og þetta hefur allt saman orðið til þess að Vesturbærinn að verða mjög lifandi og skemmtilegt borgarhverfi sem ég held að allir fagna. Ég held að mér sé hótt að segja það að borgin eigi eitthvað smávegis í því, einfaldlega bara með því að veita þetta nákvæmnar heimildir fyrir rekstur slíkra staða og eins hótt að segja það að svo ákvörðun borgarana fyrir nokkrum árum að færi róttakar, eða ekki róttakar heldur umfangsmiklar endurnýjun á Vesturbælaginu með risastórum dásamlegum potti hefur þvílíkt slegið í gegn og þeir sem að þanga koma að vita það að þetta eiginlega það sem að stundum kalla hangout staður fyrir unga fólkið á kvöldin, ekki síst helgar, þegar er opið. Þannig að allt er þetta í mjög, öll þessi þróun í mjög góða átt. Nú, það búið að talandi þetta áfram að því að það oft talað mikið svona álag sem að stafar af túrismanum og það auðvitað á ákveðnum stöðum í Vesturbænum, þó á ég ágætan kunningja þar sem þar mjög miðsvæðis og hann segist aldrei verða varfi neitt, en bara í götun við hliðina, Ránagötu, og þar álagið talsvert mikið. En að því ég myndist hérna áðan á Hótel Marínu, þá haldi mér sé ótt að segja að það hefði verið heilmikil búbótur í Vesturbæng og eins líka mun hótelið með vinsælum veitingastað og bjórstað sem heitir Oddsson vera mjög vinsæll. Og úr því að við erum komin í þangað í það hús í huganum, að þá finnst mér rétt að geta þess að nú eru uppi hugmyndur það að ein frábærasta stofnun borgarinnar að mínu mati, myndlistaskólinn í Reykjavík, fari hugsanlega annað í samstarfi við þá eigendur sem að reka hótel í þessu húsi. Og ég hef rætt við skólastjóran og ég veit að skólastjórinn hefur rætt við fleiri og mér skilist að þeim lítist ekkert mjög illa á þessa hugmynd, en það ljóst að það þarf að stíga þau skref mjög varlega, en hver veit, kannski getur þetta orðið bara hitt besta mál. Nú, ég ætlaði að mér langaði aðeins að koma inn á það sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon nefndi hér í sambandi við nokkra hluti, og það rétt á sumum þeirra þéttingarreita sem að eru uppbygging og langt komnir svo sem lýsisreit og örugglega fleiri reitum hátt fermetraverð og ekki á færri allra að kaupa, en á móti kemur að einmitt á þessu svæði eru félagslega sjónarmið mjög rík og þess vegna var það nú að það var tekin svo ákvörðun að all stór hluti íbúðan í Vesturbugt, þar sem að markaðurinn hefur nú sannlega krafist mjög hás verðs á hvert fermetir, að borgin greip þar inni, ég vona að það verði ekki kallað loftárás. Og þar eru sem sagt íbúðir, 70 íbúðir tryggðar, sem sagt stúdendum hugsanlega, öryrkjum og sem sagt félagsbústöðum eða íbúðum á félagslegum forsendum. Og það var svolítið tekist á þetta hér í borgarstjórnarsal, hvort að það verði réttlætanlegt að taka svo verðmætt á fermetra undir íbúðir fyrir lágtekjufólk. Og eins það hinum einn á svæðinu, þar að sé á stúdentasvæðinu, þar eru að rísa eða munur rísum 220 íbúðareiningar sem ég held að borgarstjóri hafi getið hérna á það með Sæmundargötu og einnig allmargar íbúðir við Gamlagarð. Þannig að þarna eru komin sem sagt talsvert margar íbúðir, kannski 500 íbúðir sem eru fyrir ungt fólk, sem eru fyrir lágtekjufólk á besta stað í bænum, og það gerist með því að borgin skipti sér af því hvernig byggt og hverjir byggja. Þetta eitir húsnæðistefna.
Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon komum líka inn á mikilvægt mál sem umferðaröryggi og það rétt sem að hann nefndi að það hefur verið í skoðun hvernig megi bæta umferðaröryggi einkum á gatnamótum Hofsvallagötu og Hringbrautar. Þar hafa orðið slys og gangandi vegfarendum sem algjörlega ólíðandi. Og það þannig að það var af hálfu umhverfis og skipulagsviðs var eða skipulagsráðs var strax sett af stað vinna það að koma með tillögur úrbætur á þessum stað. Og þær tillögur lágu tiltölulega fljótt fyrir, það fólst í því að breyta aðeins ljósum, að vera með sem sagt gatnasvæðið við gatnamótin aðeins upphækkað og síðan sem sagt markaða línur fyrir hjólreiðafólk yfir hringbrautina. Og þetta var síðan sent vegagerðin til umsagnar og það tók vegagerðina þrátt fyrir að það væri marg oft ítt á eftir því heila 10 mánuði að koma með sitt álit. Þannig að þetta dróst næstu því heilt ár bara að fá álit vegagerðarinnar og áliti reyndist vera fremur neikvætt án þess að það væri stungið upp á neinum lausnum hvernig mætti bæta þarna öryggið. Þannig að við erum þeim skilningi aðeins komin aftur niður á byrjunarreit en auðvitað ekki svo. Í þessari tillögu lá heilmikil vinna og það verður auðvitað unnið áfram að þessu og að því að það ekki hægt að hafa þetta áfram svona. Hvað var þar Hofsvallagötuna? Þá held ég nú að við þekkjum vel svona þessa gagnrýnu umræðu sem að varðum hana og það eru örglega ýmsar ástæði fyrir því en ég sé nú ekki fyrir mér að menn muni vera tilbúnir að fara aftur að hafa 2 akreinar þegar að segja 4 akreina nánast hraðbraut í gegnum þetta hverfi. Það er vita það að fyrir gangandi vegfarendur er það mjög slæmt og hættulegt fyrirkomulag að þurfa að fara í yfir 2 akreinar í einu, fyrst 2 og síðan inn á okkur miðjusvæði svo aftur 2. Það myndast meðal annars blindhot, það sem að bílar eru að koma og það er einhverjulega stór hættulegt fyrirkomulega fyrir gangandi vegfarendur. Ég ætlaði borgarfulltrúin Kjartan Magnússon gatjur og það kom hér fram áðan, ég þarf ekki endurtaka þá uppbyggingu við Keilugranda og allar svo sem ekki að fara hún í saumana á þeim aðfinnslum sem hafa komið þar fram, Steindórsreiturinn við gömluhöfnina á svo kallum Allianzreit, er borgin Lóðarhafi og er að láta vinna þar tillögur að hóteli á þeim reit. Nú á Héðinsreit að þar eru 9 aðilar komnir að þeim reit sem eru búin að, sá reitur eru búin að vera í frosti í mjög langan tíma og en þar er gert ráð fyrir að megi byggja talsvert mikið íbúðum, jafnvel 270 íbúðir og það er skemmst fyrir því að segja að þessi 9 aðilar hafa ráðið mjög færa arkitekta til þess að koma með góðar hugmyndir og maður er alltaf í norðin svolítið bjartsýn á að þarna fara eitthvað að stað, eitthvað sem verði sérstakt og einstakt og frábært. Og ég gat hér, já, og þar hinum einn við Seljavegin, þar sé hóttnin á Seljavegi og Mýragötu er skemmtilegt hús að rísa upp, það er lóð sem að borgin seldi og þar er svo aðferð farin að þar er sem sagt timburhús úr timbureiningum sett saman með minnir þessum 12 íbúðir, allavega 12-14 íbúðir. Og þarna er í rauninni húsið bara byggt ofan á landið, ekki fleigað niður eða sprengtur niður neitt bílakjallar eða neitt slíkt, þannig að rask fyrir nágrennið er í lágmarki. Og kannski er þetta upphafið af því að það verði byggt hér meira af fjölbýlishúsum úr timbri eins og gert var hér í stórum stíl fyrir 100 árum. Þannig að mér finnst þetta svolítið spennandi tilraun. Og vonandi næst líka með þessum hætti að ekki bara að byggja á vistvænan hátt, á þann hátt sem að leggur líka minna álag og nágrinni, heldur verður þarna líka íbúðir á viðráðanlegu verði.
Ég búinn að geta stúdentaíbúðirnar, það hefur líka verið rætt hér á þessum vettvangi oftar en einu sem Frostaskjóli, það búið að stofna starfshóp sem hefur það verkefni að kannari frekar uppbyggingu á íþróttasvæði KR og að bæta þar aðstöðu fyrir íþróttaiðkun hugsanlega með knatthúsi og almennar íbúðir í jaðri svæðisins. Hverfið heildsinni þá fór þar af stað hverfis skipulags vinna á sínum tíma en hún hefur verið í biðstöð en verður sennilega tekin upp fljótlega aftur. Og við þetta má bæta að núna að fara af stað vinna við rammaskipulag fyrir uppbyggingu í Skerjafirði og það skipulag verður væntanlega tilbúið í síðasta lagi næsta haust. Já, ég gleymd að getum eitt að það sem sagt í sambandi við hraðan og umferðinu og hættuna sem að stafar umferðinu, það vitað það að hættan verður meiri eftir því sem að hraðin á bílunum meiri og það í vinnslu og verður sennilega, við fáum sennilega bara á næsta eða þar næsta fundi umhverfis- og skipulagsráðs tillögur frá sérstökum hópi sem var beðin að kanna kosti þess að lækka umferðarhraða í borginni vestan Kringlumýrarbrautar. Það umferðar öryggismál, mun líka lækka hávaða í nágrenni og gera borgina meira aðlaðandi og mannvætni. Ef ég nefni nokkur atriði sem að eru í bígerð og sem að fara í framkvæmd í Vesturbænum hjá framkvæmdasíði árið 2017 að þá í sjóminasafni fyrir 50 miljón krónur ýmsar breytingar og endurbygging safnsins. Nú í Vesturbæjarskólan uppbyggingu hans farum 300 miljónir og þar verið að byggja eða byrja að byggja rúmlega 1300 fermetra viðbyggingu. Áætlu verklok eru haustið 2018. Nautólfsvegur 170 miljónir í endurbyggingu og skemmu og bragga sem að HR mun leigja fyrir nemendur og sprotafyrirtæki á þeirra vegum, þeir sem að fara þar framhjá hafa að segja að þar eru framkvæmdir hafnar. Ný hverfa bækistöð við fiskislóð út í Örfirisey 425 miljónir kemur í stað bækistöðar við Njarðargötu og í sambandi við götur þá eru þar búið að fjármagna þetta fjármagn í að breyta og laga Mýrargötu við Slippasvæði Vigdísar torg sem ég mann nú ekkert hvar en hlýtur að vera einhverjum virðulegum stað, það eru 92 miljónir. Og Eggertsgata 40 miljónir. Og síðan eru verkefni í Betri hverfi 2017 sem fara þá í framkvæmd að það við Birkimelin, ný gangstétt og hjólastígur við Birkimel, opið svæði við Lynghaga, sleðabrekka á Lynghaga og Róló. Nú, af því að Vesturbæingar eru mjög póetískir, að þá eitt verkefni þar sem að við ægisíð og heitir ljóð byrtast í rigningu. Ég veit ekki alveg hvernig það framkvæmt. Það talað og hefur á verkefnaskrá betri lýsingu á stíg milli Hofsallagötu og Kaplaskjólsvegar. Drykkjafontur og eiðskranda, leggja gangstétt milli ála og flyðrugranda, bæta og fegra skúrana við ægissíðu. Betri sparkvelli og svo framvegis. Opin svæði, Vesturgata 46, opin leiksvæði endurgerð og Mýragata seljavegur, þar sem við gátum áðan nýtt dvalarsvæði og gönguleiðir. Og ég þarf ekki endur taka það sem að komið hefur fram hér endurbætur og viðbyggingar við skólana, hérna frábæru skóla í hverfinu og læt ég því hér með málu mínu lokið Vesturbæinn. Ná ef við Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið málu sínu, ekki hafa fleiri kvart. Sér hljóðs, jú, tveir, Kjartan Magnússon borgarfulltrúi næstur. Tekur næstu til máls.
Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúunum Skúla Helgasyni og Hjálmari Sveinssyni fyrir að fyrir hérna umræðnar hérna áðan og greinleitt að þeim mikill vilji til þess að leggja sitt að mörkum til þess að þjónusta borgarna verði enn betri í Vesturbænum. Og umferðarmálin auðvitað stór þáttur í þessu og ég vona að Hjálmar Sveinsson og borgarfulltrúi hafi ekki miskilið mig varðandi það sem við vorum að tala um Hofsvallagötuna. Hann vísa til þess að það væri ekki gott að breyta henni í fjögur akreina hraðbraut og ég vona ég held að þetta sé eitthvað miskilningur. Það hefur enginn, ég veit ekki um neitt sem hefur lagt til að Hofsvallagötan verðist í hraðbraut. Hún er bara tvær akreinar og ég veit ekki um neitt sem hefur lagt til að hún er í fjórar, en það væri ekki rými til þess. Og það sem ég fjallaði um áðan, þá var maður að tala um hættuna sem væri á Hofsvallagötu og hugsanlega aðgerðir til úrbóta. Ég veit að það er verið að skoða þessi mál við hvernig er þetta að komast yfir Hofsvallagötu. Og ég veit ekki betur að standi til að bæta úr við eins og við Landakotsskóla og setja aftur upp separabrautir þá á einhvernig stöðum sem myndi líka þjóna börnin sem er á leið í Vesturbæjar skóla. Og þannig að ég heldur sem alveg samla það í borgarstjórn að það þarf að grípa til aðgerða í Vesturbænum til þess að auka umferðar öryggi. Og það er rétt sem borgarfundinum kom inn að vara til hringbraut. Það liggja fyrir tillögur við sjálfstæðismenn fluttum tillögum þetta sínum tíma og síðan komið tillögur frá umhverfissamgöngu sviði sem mér fannst vera bara mjög góðar. En þar sem er að stoppbraut í þéttbýli þá þurfum við að vinna í samráði við vegagerðina og sama hvað við gerum, hvort sem það væri að hækka upp þessi gatnamót og breyta hækka upp þessi gatnamót eða að setja hann að göng eins og við rættum einhvers staðar, að þá vantarlega þyrfti að gera slíkt í samráði við vegagerðina, minnst hvort hún ætti að borga. Ég held þó að ljósa stillingarnar séu borgarinnar. Ég held að borgin geti breytt þarna ljósum eins og hefur óskað eftir, en ég veit þó að, og ég hef heyrt í sérfræðingum innan nokkra kerfi sem hafa verið tregið til þess vegna þess að þeir óttast að með þeim hætti muni draga mjög úr afkastagetu þessara gatnamóta. En eitthvað verður að gera og það hlýtur bara reyna á okkur borgarfulltrúana að reyna að vinna með vegagerðinni að lausn málsins, því það eru þetta alveg óviðunandi að þetta stóra ástandi séu svona þessi stóra hverfi og þetta hverfi séu rauninni klófið af hringbraut sem er hættulegasta gata landsins fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur, ekki síst vegna þess að íbúar í gamla Vesturbænum sem eru 7000 talsins. Þeir sækja mjög mikla þjónustu, þá er ég að tala börnin og unglingana, sækja mjög mikla þjónustu yfir í 107, yfir í Nes- og Melahverfi. Það sem er unglingaskóli, það sem er íþróttastarf, það sem er skátastarf og svo framvegis. Og síðast en ekki síst tvær eða þrjár ísbúðir sem krakkarnir fara í á kvöldin þegar umferðin er mun hraðari um hringbraut heldur en er á daginn. En íþróttamál, ég var að fjalla um þau hérna áðan og eins og, já, var að tala þar um þetta, eins og þetta með keilugrandasvæðið, að það er mikil skammsýni hjá meirihlutanum að taka ekki frá þetta síðasta svæði sem er nálægt Kársvæðinu til þess að sem væri hægt að nota til síðari tíma aukningar á íþróttasvæði fyrir þetta öfluga hverfi og síðan nýlega þá var samið við Gróttu um að byggja fimmleikahús sem borgin stendur straum af kostnaðarlega og með þeirri röksemd að flestir krakkar sem eru hjá Gróttu í fimmleikum koma úr Vesturbænum, þess vegna auðvitað er þetta að borgin beri straum af þeim kostnaði miklum hætti þegar það er þannig. Og við sjálfstæðismenn stuttum að sjálfsögðu þessar úrbætur, en við höfðum áður árangurslaust raunin í heilt ár af því að þetta mál átti sér aðdraganda óskað til því að það færi fram alvöru þarfagreininga á þessu máli með það í huga að skoða hvort að svo margir krakkar stunduðu fimmleiki Vesturbænum, að það væri nærtækara að
byggja þetta hús, en þennan sal sem borgin borgar, í Vesturbænum en ekki út á Nesi. Og slíkt hefði þetta bara verið eðlilegt vegna þess að ég held að nær allir krakkarnir sem sækja fimmleik út á Nesi, þeim sé skutlað. Og það stríðir út að gegn samgöngustefnu borgarinnar. Samgöngustefna borgarinnar gengur út á það að sem flestir geti sótt þjónustu, ekki síst börn og unglingar, í sínu heimakverfi helst í göngufæri. En þá er þetta sett í næsta sveitarfélag og í heilt ár þá óskuðu við sjálfstæðismenn eftir þessa þarfagreiningu en henni því var bara hafnað. Meiri hluti vildi ekki fara í hana og ég viss að þarfagreiningin, niðurstaða hennar hefði verið svo að það væru nógu margir krakkar sem stunda fimmleika í Vesturbænum sem til þess að slíkt hús hefði geta risið þar. Það er auðvitað erfitt að finna byggingareit en samt ekki útilokað, það hefur nefnt, ekki útilokað á Kársvæðinu, ekki útilokað við hlið íþrótta- og sagaskóla, jafnvel út á Granda eða Háskólasvæðinu. Þetta hefði verið hægt og mjög miður að meiri hlutin skuli hafa sýnt á skammsýni að fara án þarfagreiningar nánast umhugsunarlaust með þetta hús yfir í næsta sveitarfélag. Það sem ljóst að flestir krakkar sem sækja það á Vesturbænum þurfi að fá skutl þangað, eða þannig er það miskust í núna. En það er víðar í hverfinu sem er óskað eftir að veri bætt úr varandi hreyfingu. Það er beðið að fá almennan sparkvöll út í Skerjafjörð, afgirtan helst. Það er að því að minnst tölvöld verið talað hér um Vesturbugtin í dag, þá höfum við sjálfstæðan sem er ítrekka óskað eftir því að það er verið tryggt að fólk hafa svæði til hreyfingar. Það er verið sparkvöllur fyrir börn og unglinga, það er verið gert ráð fyrir honum strax. Það er auðvelt að gera að sjá til þess að menn hugsaðan fyrirfram en erfitt að redda því eftir á. Nú síðan hefur einnig verið rettað því rættum sundmólin hérna að sjálfstæðarflokkurinn hefur flutt til það að það verið skoðað að stækka vesturbæjarlögina, að fá jafnvel, það verið jafnvel hús og það verið samið við heilsurækt eins og hefur verið um afnota húsinu eins og hefur verið gert með góðum árangri í Breiðholti og í Laugardal, en á neðri hæðinni verðið eftir vill innilög sem nýtist á fyrir sundkennslu, fyrir eldri borgarasund og svo framvegis sunddeild KR og svo framvegis og framvegis. Nú, ég kveit borgarstjóra og alla borgarfulltrúa til að skoða þessi mál af fullri alvöru. Síðan ég átti eftir að fjalla einum að þessum viðhaldsmála endurbættur í hverfinu og maður heyrið mjög víða, bent á það að almennri hirðu útivistarsvæði í Vesturbænum fari hrakandi. Lýsing af göngustígum er ábótavant og það líði og langur tími þátt til skiptunum perur. Þetta er bara mál svona inn í kerfinu sem við eigum að geta lagað hjá sjálfum okkur. Og ágætt að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi nefndi hér að það er að laga lýsingu á stígnum milli Kaplaskjólsvegar og Hofsallagötu. Það er einnig verið talað stígum frá KR-svæðinu. Þetta eru hvort tveggja fjölfarnarleiðir skólabarna og sjálfsagt að bæta þar úr. Og það talaði að það er þá kvartað því að róluvellir grotni niður í hverfinu. Nefndum völlurum milli Einarsnes og Böganes. Í þessu hverfi eru margir róluvellir en það hefur þó einn og einn róluvellu verið tekin í gegn og ég vona bara að það verið gert áfram. Það tekur ekkert langan tíma ef það eru nokkrir teknir ári. Það var mjög ánægilegt hvernig völlurinn var tekin í gegn við Hjarðarhaga, bak við Hjarðarhaga í fyrra. Og það ætlaði að skvarta yfir Reynimelsról og hvað þetta varðar. Kvarta yfir því að völlurinn þar verði að drullusvæði í rigningum og óskaði eftir gervigrasi. Og svo er líka varandi götulýsinguna þá kvarta yfir því að hún vari og skammt að það slokni jafnvel á lömpunum þegar að börn er að ganga í eða úr skóla og þá sé hálf rökkvað og óskætti því að það sé frekar slökkt á nóttinni þegar mjög fárar á felli heldur en að lýsinginni sé sleppt þegar börn er að leiða í úr skóla eða frístund. Það er sjálfsagt að skoða, taka þetta til skoðunar. Nú, það er óskættir að hafa verið gengið frá Hornlóð við Baugatanga og Bauganes sem er víst í eigu borgarinnar. Lóð sem er ófrágengin inn í miðju hverfi, það er ekki margar slíkar í Vesturbænum, kannski ein og ein. Og svo er það grásleppu skúrvatin sem ég vildi hér minnast á að lokum. Það stendur vonandi bóta, árum saman þá var ekkert hirt þá og ég gagnrýndi það margoft hér í borgarstjórn og í borgarráði. En nú er ég mannrétt, þá er fjárveiting á, þeir eru farnar að láta verulega á sjá, það þarf að halda þessu við þessu öðru. En ef ég mann rétt, þá er sæmileg fjárveitning núna hér á fjárhagsáætlun borgarinnar. Þannig að ég bind góða voni við að grásleipur skúrarnir, sem eru nú bara ein helsta táknmynd Vesturbæjarins,
þeir verið komnir í gott lag fyrir haustið þannig að það sé ekki hægt á þeir hinni eða fjúki út í sjó. En ég vil á endanum bara þakka fyrir góða umræðu hér í dag og vona að borgarfulltrúar séu nú upplýstari en áður málefni hverfisins. Þannig að það sé hægt að halda áfram að gera gott hverfi betra. Nú hefur við Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lóki málu sínu og næstu tekur til máls Dagur Bergþórsson Eggertsson borgarstjóri. Sitt ágæta borgarstjórn. Ég get gert hægt langa sögu stutta. Ætla að stikla hér á stóru með Vesturbæinn en það búið að fara yfir mjög margt. Þetta er að stofni til yfirferð sem ég fór yfir að opnum íbúafundi Vesturbæ laust fyrir jól. Og þetta er auðvitað rótgróðu hverfi. Aldursdreifingin þarna er þannig að það er heldur meira af ungum börnum og minni af þeim sem eldri eru heldur en meðaltal í Reykjavík sem kemur aðeins og óvart með hvernig stundum er talað. En það er rétt sem hér hefur komið fram að það er mjög framsækið skóla- og frístundastarf sem góð sátt er um. Það eru 8 leikskólar og 5 grunnskólar, það er einn einkareikinn, 2000 grunnskólanemendur. Og þeir eru nokkuð þétt skipaðir en það er hins vegar hefur orðið vart við ákveðna fækkun á leikskólastigi. Og þetta er barnasprengjan sem kom í kjölfar hrunsins sem er þarna að láta á sig krella. Frístundastarfið er mjög gott og glæsilegt og mikil þáttaka í aldurshópum. Og þannig búið að sameina þarna frístundamiðstöðuna fyrir Hlíðar, Miðborg og Vesturbæ undir nafninu Tjörninn. Og þetta er þekkingamiðstöð ungmenna líðræð og mannréttindavinnu og mjög gaman að heimsækja þessar starfstöðar. Félagsmiðstöðarnar fyrir unglingana eru líka öflugar eins og sést meðal annars af starfinu með unglingum í Vesturbæ. Ungmennaráði starfandi og lætur margt til sín taka og mjög gaman að hitta það. Þjónustumiðstöð hverfisins er við Laugaveg sem er nýtt var áður í Vesturgarði og of langt mála að rekja alla þá þjónustu sem að hún veitir sem er mörg en auðvitað hluti til sérhæfð fyrir þessi hverfi í borginni. Það er öflugt félagsstarf fyrir eldra fólk, Aflagrand og Vesturgötu og dagdvöl fyrir aldraða. Hefur núna flust alveg yfir í Vesturgötuna. Það eru hverfisháttíðir og auðvitað Vesturbælaugin sem er ákveðin svona samkomustaðar allra, ekki síst eftir að nýju potturinn kom. Íþróttastarfið þarf ekki að fjölur það. KR er ákveðin miðja og frostaskjólið í hverfinu og á íbúafundinum voru kynntar mjög áhugaverðar tillögur sem að KR hefur látið vinna að þróun svæðisins sem að fara núna til umfjöllunum í sérstökum starfshópi framtíðarsýn fyrir KR svæði sem að borgarráð hefur nýverið sett á stofn. Hér hefur verið stikla á stóru varandi framkvæmdir og skipulagssvæði en það voru mörg verkefni sem að fengu framgang í hverfinu mínu og það á að hugað skólalóðu núna á næstunni og þetta var rakið ágætlega í með íbúum á þessum íbúafundum. Það hafa verið nokkra umbætur unnar en í ýmsum málum á undanfundum árum en á þessu ári verður færið í hjólastíg á Birkimel og Gangbrautarljós yfir Ánarnest og Suðurgötu við Háskóla Íslands. En það er verið að skoða hraðan á hringbrautinni sem hér var nefnd og hugsanlega breyting á hringtorgum við Ánarnest til að bæta gönguþveranir. Það er búið að bjóða út og taka tilboði í viðbyggingu Vesturbæjarskóla sem ætti þá að fara á flug. Mikilvægt mál sem hefur lengi verið kallað eftir. Og
þá að fara í endurgerð skólalóða sem eru komnar á tíma í hverfinu. Bæði Hagaskóla, nei, bæði Meðalskóla, Hagaskóla og Grandaskóla. Og umferðaröryggismálin eru líka áfram til umfjöllunar. Það gert ráð fyrir nokkrum verkefnum í átaksverkefnum í viðhaldi sem að verður undir að dagskrá borgarráðs á fimmtudaginn. Nú, það búið að skrifundi samninga stækkun og fimlingaðstöðunni hjá Gróttu. Það yfir 400 krakkar úr Vesturbænum og Reykjavík, reyndar ekki bara Vesturbænum, en úr Reykjavík sem eru að æfa með Gróttu. Og það var ákveðið að taka tilboði Seltjarnarnesbæjar samstarf. Það er býsna hagstætt fyrir borgina og mun hagstæðara heldur en að við hefum byggt heilt hús yfir fimleika í Vesturbænum. Og þarna er hún Ragnheiður sem að er einhver öflugasti lobbyisti sem ég nokkuð tíma komast í tæri við. Hún hitti mig á fótboltamóti í vor og bauð mér í heimsókn og hérna að það þarf að geta að tala um þetta lengi við hana til að samferast. En þess má geta að krakkarnir í Vesturbænum voru búnir að vinna alls konar hugmyndir fyrir þetta verkefni og hengja upp þarna í aðstöðu Gróttu. Ragnheiður er dæmi um barn sem er í Grandaskóla eins og mjög margir iðkendur sem koma úr skólanum í Vesturbæn. Nú, formaður umhverfis- og skipulagsráðs og rakti helstu framkvæmda áætlanir. Grandin hefur auðvitað verið að breyta mjög svip og er eitt af svona mest spennandi þróunarsvæðum í borginni. Og Marshallhúsið mun opna eftir nokkra vikur sem í raun nýr útvörður framsækinna myndlistar í borginni. Oddsson var nefnt, sjóminnasafnið er með mikinn metnað og ætlar að endurnýja að sýna grunnsýning á næstunni. Og bryggjurnar í kringum það og í Vesturbuktinni hafa verið að byggjast út og eru algjörlega frábært útivistarsvæði. Hótellóðum við Allianz húsið var nefnd og þar er verið að skoða hvort að í leiðinni að gera einhverja breytingar á gatnagerðinu hann í kring. Ég býst við að við tökum málefni Vesturbuktur og útlutun lóðar þar í borgarráði næstu viku eins og áður var nefnt. Við viljum gjarnan að landhelgisgæslureitur verið þróaður en hann er á hendi ríkisins. Við höfum átti viðræðum það. Héðinsreitur er að komast á dagskrá. Það koma lendingaljós við flugvöllina Starhaga, það búið að vera í auglýsingu. Og við vorum að höggva til Öskjuhlíð, tengslum við sömu samninga, Ánanaustin. Þar er komið deiliskipulag fyrir svolítið spennandi þróun svæðisins sem útivistarsvæði. Og ég hefði áður minnst á KR, þannig að það er á nóg af taka í Vesturbænum. Keilugrand 1 ætti að fara að byggjast upp undir forystu búseta síðar á þessu ári. Og lýðheilsu svæði sem þar á vera held ég að geta orðið bara mjög spennandi. Það er verið að þróa bíkoreitin og auðlýsa breyting og deiliskipulagi þar. Það er búið að nefna það hér og kannski ekki ástæða til þess að orðlengja. En á vinstakarðarsvæði Háskóla Íslands er ekki síður að fara gang spennandi uppbygging. Bæði stúndakarðarnir sem við hefum nefnt í umræðum húsnæðismál, en líka höfuðstöðvar CCP og stærsta frumkvöðlasetur landsins. Þar er verið að leggja inn byggingarnefndateikningar og það verkefni getur farið af stað á næstu vikum. Mjög margt að gerast, væri hægt að nefna líka þetta Hús íslenskra fræða sem að fer af stað á þessu ári. Hús Vigdísar, stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur klárast á næstu vikum, þannig að háskólasvæðið er í mikill uppbyggingu. Við erum líka búin að setja af stað starfshóp Skerjafjörðin sem fer að huga skipulagi þar og síðan auglýsingu eftir samstarfsaðilum síðar á þessu ári. En það verður lögð áherslu á almenningsvæðin við sjóin, gönguvænt umhverfi, blöndun byggðar og sjálfbærni. Og hverfisskipulagið er ekki komið á stað en það verður vantarlega að fara í það á næsta kjörtímabili og unnið í samvinnu íbúa eins og annar staðar.
Þetta var þessi yfirferð sem var farið yfir með íbúum á opnum íbúafundi fyrir jól og það var bara býsna góður fundur, komu ýmsar fínar ábendingar, hugur í vesturbæingum að horfa til framtíðar og mikil sátt með margar hluti sem að í gangi þar í hverfinu. Þó að vissulega sé hverfi eitt af þeim grónari og ýmsar ábendingar viðhaldsmál, þrengsl í Melaskóla sem eru til skoðunar á hálfu SFS og viðhaldsmál, til dæmis skólalóða og annað þar sem taka þar til hendinni. Þá er borgarstjóri lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvætt sér hljóðs og telst umræðu lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem að kosningi hverfisráð hálfu.